Ay, ne oldu Kanat? 7 yıldan beri endi namısın koyanım kaldı mı? Ne oldu sana Kanat? Şişemin kursukan rahmetin solma senin. Şündüp sülü. Ne adamın akşası yok ündüp. Sonca yıldın alda jirge tığı gerek ba? Asımdı iştin, üyümde jattın, jetininde jedin. Koysan işim ama boldu oy. Koymayım. Aldın anağımdı koydur. Қазір новый программа бар. Көш-қон деп аталады. Ауылдарға көшіп кесе біз сразу оларға үй береміз, ақша береміз, мал береміз. Зор ғой, зор ғой. Хай! Сараң я! Қансамида! Сен ба шақырған оныларды. Ал қош келдіңіздер біздің ауылға. Ауылдың аты қандай? Будущее. Қандай? Қазақша айтқанда болашақ. Болашақ? Мен мына ауылдан ешқандай болашақ көріп тұрған жоқпын. Она наша баба Люда. Она самая нежная, красивая. Бір кемпірдің қолынан шығып, екінші кемпірдің қолына келгеніміз қалай болды? Давай. Давай болғанда қалай болар екен бұл жерде? Қазақстанның мынандай қиырында жатқан мынандай әсем жерлерге, мынандай жерлерге мен ие болмасам, сен ие болмасаң кім ие болады, Қанат, а? Ақ мол болсын, абырайың мал болсын. Мал емес, мол. Ал оқымайын. Эй, бере қара бұл қап-қара Шымкент көші деген шара бара бар. Ерик, нәпсінің атынан. Тоқаевқа айтам сізді. Тоқаевқа айтпа. Айтам. Эй, братишка.